Ekkore video sibi dóijje. No madete no fúne de hotá fúna foré, no hoó de hotá no hoó foré. Kiyólla héen goródde báiyain? RSS supporter goródde ebbere zoñlo zoñlo mutar de niki? Eé. Guñça guñça Malaysia zobinor mazé goródde uçá RSR báiyain de ziañta óroinno rengóri nisíl ói eri di fúiledde. Eé? Kiyólla tuáñra enneggane hása ginoré misá banaibólla zu goródde no? Kiyólla héen goródde, keén óiye de? RSR báiyain hoóde, RSR báiyain. Eé, uçé Bangladecór mazé maiyafuain de morotfuain loiyaré giliyó hoóde RSR giyé loi giyé. Uçé giya beça-beçi hoijja dilé hoóde RSR hoijja diya báiye. Uçé endilla goillé RSR gorá báiye. Eçé Malaysiar mazé honó RSR aiccé né? Tuáñra de beçiyan thaníbolla. Video banor, bála hotá bano. Zebá ennúne cúndor gorí feththáre cánti gorí dúa bát di no farer, kafer mucrikor sam larait. Onorá dekótto ítara no tulé diri hóbor fúnodde no ni? Tará loi keéngorí mozak gorór? Mozak goródde tuáñra, tará saport goródde no to. Uçé kemfor mazé yó failé yó héen gorór, eçé failé yó héen gorór, uçé failé yó héen gorór. Decór bútore asé de híine failé yó héen gorór, héenga gorór baade yó keén óiye tuáñrattú? Ebbe no matito saini to mata zadi. Ebbe ar dui ma gujjo baade yó in nuainnar. Really ziyan hakikot asé yián ano. Arkanor zobinor mazé hítara endilla óroin, hotéila onorá deikkó faittá de cín. Cúndor gorí none fothó mari giya gorí nesiyaré eri di félaiye de, tará zoraitó buli ba zorai no faittó. Ó ziyán hók asé, híyanoré misá thoraibólla iín goré dir, iín bóle RSR supporter. Eén ekkán hagigi hamoré añára keéngorí nokol gorí félaiyum, keéngorí maincór dilottú duré gorí félaiyum, keéngorí dase maincóre dase perecan goríyum. Iín toó añárár ham héndilla, añára hákikot fóra félaiyum mor báiyain. Añára hók adde batel forók gorí nofarí. Ehón añára fool ói giyói. Aimne goijjó no, yián yián bal fúthi adde, eti saádde. Dase video gorí zane de. E video gán goillé, Facebook ot dilé, YouTube ot dilé, Twitter or mazé dilé, keén óibo de híyan íte báfer né. Kiyólla gulamor fua, gulamor fua, ailla mozduror fua, miskin goribor fua, dui ek kelas fonná foijjé, yala hákikotore nokol banai duniyair muúntu beizzot gorér. Te iín gorón mani abi zabi video gorí aré nokol gorí felon hákikotore. Iín gorón mani hákikot duniyaittú de asé andárot fori zon goi. Hákikot añzi zon goi mor báiyain. Iín dhoóñr golot. Te kiyólla gulamor fuain no buzér. Gulamor fuain gorosuda ókkole dui ek kelas zatte fonná foijjé. E ARSAr de asé hókkor jomator hagigi hodún mamlare e nokol gorí gorí, nokol gorí gorí, fotokopi gorí gorí e duñra deriya hánaga. Añára to amma hoi zaigoi, yá ki endilla ekkán mamela babbái. Uitará besarain de mura ututti manaiya gorér. Mog bagir gulir tole, Bormar gormentor mizailor tole, Rohingyar beiman ókkolor de asé ki nam hoó, ducmonir tole. Háf fukor babba lukor de asé ki nam hoó, 24 gónta mukabela. Baade alhamdulillah, hédin yó nozom jahannamot diyé. 19 zon foijjonto Mog bagi de asé jorha óiye, añdá añtur óiye, alhamdulillah, Allar fozole. Din dili tará besarain lorair mazé. Lorai hín hálla gorér, añálla gorér de. Añár zobin loibólla no, añár bíça loibólla no. Añár din Islam hótom gorí felaiyé de, añár dinolla gorér de. Añár nosol fúrai felaiyé de, añár nosololla gorér de. Añár hók fúrai felaiyé de, añár hók wafes loibólla tará lorai gorér de mor báiyain. Aijja hén hodún hagigi báiyain dóre añára fonná foijjí biliyaré, Añára eto dhoilla fotokofi banaiyaré, eto dhoilla nokol goríyaré, añárar lafán ki báiyain, faidan ki? Tará mana gorédde no né? Ahol endilla bekar óigiyoi de né mor báiyain. Rohingya koumor ahol endilla bekar óigiyoi de né. Kene uitará sáçon, kene itará sáçon, kene uitará sáçon, kene itará sáçon, kene itar bonnai gorón, kene uitar bonnai gorón. Baade hákikot ki? Ekkánó añára dhum mari nosai. Hákikotor uore aiyó mor báiyain. Aforadi kuwotor beca beci dorkar, mali kuwotor beca beci dorkar. Hédin aiyó bái uggúa cóhid óiye. No buzó mor báiyain? Toi ezzon cóhid óile añáratte aró 10 zon fóuji bana foribó. 10 zon cóhid óile 100 zon añáratte fóuji bana foribó, mor báiyain. Arkan azad gorá hín cóoc hotá no. 80 bosór óiye añáráre mari hótom gorí félaiyaré, añárar Arkanoré tará azad goríbolla buliyaré, kobza goríbolla buli Mog Bormar terrorist ókkole toiyari goijjé dé. Toi añárar dase dui dinna toiyari loiyaré, eé? Uggúa maincé báñra thiañ uddá no de, uggúa maincé dase bore kotó uddá no za. Uggúa maincé hotá gín uddá fúni no fare azadir hotá. Toi baade aró ki gorédde? Hákikotoré nokol banai féledde. Kiyólla hákikot maincótti dure fori zagói fán. Toi óntolla aró golot golot ham ókkol gorér. Dase kiram hoó, baade cót táde gunda ókkole hondilla golot abas ókkol der. Kene Mogor uzu, Mog bagir uzu, kene militerir uzu, kene Bangalir uzu, kene dase ar dhilla, hoto dhilla gundagiri ókkol gorér tará. Toi añárattú hondilla gorí sola solir hoón sa. Hondilla gorí añárattú hókkor uore, hók mozin, hókkor hamor uore sábet hoón sa mor báiyain. Ene to bal furi giyé goi, addi addi sa dua mor bái, dóri dóri sa dua. Iín hákikotoré zibe ze nokol gorér, hítar tinara goru sudar fua ar nái duniyair mazé. ARSAr hákiki mamalaré ze nokoli goríyaré duñrar, hítar tinara dhoóñr boloittar fua boloitta,